Puisi Rendra. Blues untuk Bonnie. Kota Boston lusuh dan layu. Karena angin santer, udara jelek, dan malam larut yang celaka. Di dalam kafe itu, seorang negro tua bergitar dan bernyanyi, hampir-hampir tanpa penonton, kecuali 7 pasang laki dan wanita berdusta dan bercintaan di dalam gelap, mengepulkan asap rokok kelabu seperti tungku-tungku yang menjengkelkan. Ia bernyanyi, suaranya dalam. Lagu dan kata ia kawinkan. Lagu beranak 100 mak. Georgia, Georgia yang jauh. Di sana gubuk-gubuk kaum negro, atap-atap yang bocor, cacing tanah dan pellagra. Georgia yang jauh disebut dalam nyanyinya. Orang-orang berhenti bicara. Di dalam kafe tak ada suara, kecuali angin menggetarkan kaca jendela. Georgia. Dengan mata terpejam, si negro menegur sepi. Dan sepi menjawab dengan sebuah tendangan jitu tepat di perutnya. Maka dalam belingsatan ia bertingkah bagai gorila. Gorila tua yang bongkok, meraung-raung, sembari jari-jari galak di gitarnya, mencakar dan mencakar, menggaruki rasa gatal di sukmanya. Georgia. Tak ada tamu baru. Udara di luar cegut, anginnya tambah santer. Dan di hotel, menunggu ranjang yang dingin. Serentak dilihatnya majikan kafe jadi kecut lantaran malam yang bangkrut. Si negro menengadah, lehernya tegang, matanya kering dan merah, menatap ke surga. Dan surga melemparkan sebuah jala yang menjaring tubuhnya. Maka bagai ikan hitam ia menggelepar dalam jala, jumpalitan dan sia-sia, marah, terhina dan sia-sia. Angin bertalu-talu di alun-alun Boston, bersuit-suit di menara gereja-gereja, sehingga malam koyak-moyak. Si negro menghentakkan kakinya, menyanyikan sumpah dan serapah. Giginya putih berkilatan, meringis dalam dendam. Bagai batu lumutan, wajahnya kotor, basah,
dan tua. Maka waktu bagaikan angin bah melanda sukmanya yang lelah. Dan di tengah-tengah itu semua, ia rasakan sentakan yang hebat pada kakinya. Kaget, hampir-hampir tak percaya. Ia rasa encoknya yang pertama menyerang lututnya. Menuruti adat pertunjukan, dengan kalem ia menahan kaget. Pelan-pelan berhenti, pelan-pelan duduk di kursi, seperti guci retak di toko tukang loak. Baru setelah menarik nafas panjang, ia kembali bernyanyi. Georgia, Georgia yang jauh disebut dalam nyanyinya. Istrinya masih di sana, setia tapi merana. Anak-anak negro bermain di selokan, tak kerasan sekolah. Yang tua-tua jadi pembual dan pendusta, banyak hutangnya. Dan di hari Minggu, mereka pergi ke gereja yang khusus untuk negro. Di sana bernyanyi, terpesona oleh harapan akhirat. Karena di dunia mereka tak berdaya. Georgia, lumpur yang lengket di sepatu, gubuk yang kurang jendela, duka dan dunia telah sama-sama tua. Sorga dan neraka telah usang pula. Dan Georgia ya Tuhan, setelah begitu jauh melarikan diri, masih juga Georgia menguntitnya. Puisi Rendra. Burung terbakar. Ada burung terbang dengan sayap terbakar, dan terbang dengan dendam dan sakit hati. Gulita pada mata serta nafsu pada cakar. Mengalir arus pedih yang cuma berakhir di mati. Wahai sayap terbakar dan gulita pada mata, orang buangan tak bisa lunak oleh kata. Dengan sayap terbakar dan sakit hati tak terduga, si burung yang malang terbang di sini, di dada. Puisi Khairil Anwar. Aku. Kalau sampai waktuku, ku mau tak seorang kan merayu, tidak juga kau
perlu sedu-sedan itu. Aku ini binatang jalang, dari kumpulannya terbuang. Biar peluru menembus kulitku, aku tetap meradang menerjang. Luka dan bisa ku bawa berlari, berlari hingga hilang pedih perih. Dan aku akan lebih tidak peduli. Aku mau hidup 1000 tahun lagi. Diponegoro. Di masa pembangunan ini, Tuan hidup kembali. Dan bara kagum menjadi api. Di depan sekali, Tuan menanti. Tak gentar, lawan banyaknya 100 kali. Pedang di kanan, keris di kiri. Berselimpang semangat yang tak bisa mati. Maju. Ini barisan tak bergenderang berpalu. Kepercayaan tanda menyerbu. Sekali berarti, sudah itu mati. Maju. Bagimu negeri menyediakan api. Punah di atas menghamba, binasa di atas ditinda. Sungguh pun ajal baru tercapai. Jika hidup harus merasai. Maju, serbu, serang, terjang. Puisi Rendra. Pesan pencopet kepada pacarnya. Siti, kini aku makin ngerti keadaanmu. Takkan lagi aku membujukmu untuk nikah padaku dan lari dari lelaki yang miaramu. Lelawar terbang berkejaran, tandanya hari jadi sore. Aku bernyanyi di kamar mandi, tubuhku yang elok bersih kucuci. Oh, abang kekasihku, kutunggu kau di tikungan, berbaju renda, berkain baru. Nasibmu sudah lumayan. Dari babu jadi selir kepala jawatan. Apalagi nikah padaku merusak keberuntungan. Sebagai copet, nasibku untung-untungan. Ini bukan ngesah. Tapi aku memang bukan bapak yang baik untuk bayi yang lagi kau kandung. Lelawar terbang berkejaran, tandanya hari jadi sore. Mentari ngeloyor muntah di laut. Mabuk nafas orang Jakarta. Oh angin, oh abang, sarapku sudah gemetar, menanti lidahmu menjilati tubuhku.
Cintamu padaku tak pernah kusangsikan. Tapi cinta cuma nomor 2. Nomor 1, carilah keselamatan. Hati kita mesti ikhlas berjuang untuk masa depan anakmu. Jadi, jangan tanggung-tanggung menipu lelakimu. Kuraslah hartanya supaya hidupmu nanti sentosa. Sebagai kepala jawatan, lelakimu normal, suka disogok dan suka korupsi. Bila ia ganti kau tipu, itu sudah jamaknya. Maling menipu maling itu biasa. Lagi pula, di masyarakat maling, kehormatan cuma gincu. Yang utama adalah kelicinan. Nomor 2, keberanian. Nomor 3, keuletan. Nomor 4, ketegasan. Biarpun di dalam berdusta. Inilah ilmu hidup masyarakat maling. Jadi janganlah ragu-ragu. Rakyat kecil tak bisa ngalah melulu. Lelawa terbang berkejaran, tandanya hari jadi sore. Hari ini kamu mesti kulewatkan, karena lelakiku telah tiba. Malam ini badut yang tolol bakal main akrobat di dalam ranjangku. Usahakan selalu menanjak kedudukanmu. Usahakan kenal satu menteri dan usahakan jadi selirnya. Sambil jadi selir menteri, tetaplah jadi selir lelakimu yang lama. Bila ia menolak kau rangkap sebagaimana ia telah merangkapmu dengan istrinya, itu artinya dia tak tahu diri, lalu depak saja dia. Jangan kecil hati karena kurang pendidikan. Asal kau bernafsu dan susumu tetap baik bentuknya, ini menarik perhatian menteri. Ngomongmu ngawur tak jadi apa. Asal bersemangat, tegas, dan penuh keyakinan. Karena begitulah cermin seorang menteri. Lelawa terbang berkejaran, tandanya hari jadi sore. Kenanganku melayang ke saat itu. Di tengah asik nonton pawai, kau meremas pantatku. Begitulah kita berkenalan. Ialah setelah ku tendang kakimu. Dan sekarang setiap sore, bagaikan pisang yang ranum, aku rindu tanganmu untuk mengupasku. Akhirnya, aku berharap pada anakmu nanti. Siang malam jagalah dia. Kemungkinan besar dia lelaki. Ajarlah dia berkelahi.
Dan jangan boleh ragu-ragu memukul dari belakang. Jangan boleh melihat orang dari wataknya. Karena hanya ada dua nilai. Kawan atau lawan. Kawan bisa baik sementara. Sedang lawan selamanya jahat nilainya. Dia harus diganyang sampai sirna. Inilah hakikat ilmu selamat. Ajarlah nanti anakmu meraih kedudukan tinggi. Jangan boleh ia jadi profesor atau guru. Itu celaka, uangnya tak ada. Kalau bisa, ia nanti jadi polisi atau tentara. Supaya tak usah beli beras. Sebab dapat dari negara. Dan dengan pakaian seragam, dinas atau tak dinas, haknya selalu utama. Bila ia nanti fasih merayu seperti kamu, dan wataknya licik seperti saya, nah, ini kombinasi sempurna. Artinya, ia berbakat masuk politik. Siapa tahu ia nanti jadi anggota parlemen. Atau bahkan jadi menteri. Paling tidak, hidupnya bakal sukses di Jakarta. Lelawa terbang berkejaran, tandanya hari jadi sore. Oplet-oplet memasang lampu. Perempuan-perempuan memasang gincu. Dan abang pesankan padaku, di mana kita bakal ketemu.